Jotono lamsuko The Secret Life deri channel o sung lai thangnai munai sanjanani sakhamya ngna tei video sna meri manarok nogoi man khana ajaga o hinki kabang lukuno khairok jage comment rok khala laikya gan ke sung tangi hain hai bini video no snamay ke tangi sung bini video no tesa haino hai update ui tong manila bini sakhamya bemar hamya naijang hanai mumbai o thangai bini sori motamoti tekisa sense no mani nukado haipano bini family wo rang bushorok kari ni bagai chuge ni bagai haino hai tabuk nogo haino hai kipili ma family sung nukha gan ke tabuk borok tesa lukurong ni chuba su nango lai thangnayo salo borok no kabang lukuno je manchak joto manchak no share khala laikha rang rok ro laikha je lukurok yak chuk tei 10 20 obai ke baksa to kabang no hajar ro laikha phiaba bini sak tabuk bo complete ngeko tei mane hamya kota gan ke tabuk belekeno khairok mai singsangi tongkha naidisini tipra sarong sung obo haike nairukui yabeke nasigui tonghange bahake ngne kabang ma sinyo tipra o kolo kotor tongo montri emle tongo phiaba borok tini thangai danai naya kuno update maina tabrong bagingka norok bo nokuni makha news rogo nona nog ya ka habano sanamu tongo thangai rok nai makha ka belekan chanai borok kai aboni bisingo kabang ma no tatal skinner hore tatal bank account number lai rang thoga chalai mane bosu mona ka obo haike kaisa borok ni langma no muthana thangdani bo obo haike rang thoga chalai to khanke o borok ni jeta chane langma life bank no abo boja thangso gono jora packet chane chine borok le ge am koksi sajinai sini te basa lukurok no bini buma bo songle tabung bo hamlinani belakino muchungjago aibake busano agine haino kaham gerengke nungnani muchungo haideba ke tabung bo lukurok no choba su sani tongko gain lukurok sitamu hin kisa comment khasaradi chobana damuchung